panimbag nga orasyo kakabsat siya ni Leticia Molina Balneg na ed ti Tayum Abra parokya iti Santa Catalina de Alexandria. May saakmat nga nagserserbi iti daytoy nga parokya kas katekista anabayag. Nagserbi akpay iti Social Action Center ken St. Joseph Seminary. Adu dagiti padas may panggap kadagiti trabaho kas katekista kas maysa nga aktibo nga membro iti organisasyones iti simbaan. Commentatorak nga nabayag manipod rugi agingkak itay nabiitlaeng ngam nakaretire akon iti dayta nga trabaho. Adu dagiti makita nga kasapulan iti parokya nang runa iti daytoy nga panaka ginggined iti simbaan. Simbaan anakay nagbunyagan mi, nag first communionan mi, kanayon mi nga umay pagyamanan iti Apo, ken kanayon nga umay kami pakimkimisaan tinaldaw-aldaw nang runa ti aldaw iti Domingo. Adu nasakit unay tinakam mi ti daytoy nga pasamak iti panakarba iti altar iti simbaan mi. Lumdaan kami makita mi daytoy nga napasamak iti simbaan. Isong nga iti daytoy nga panyempo lumawdawat kami iti tulong dagiti naayat nga kakabsat nga tumulong iti panakapasimpa panaka sublimanan iti langa iti nabayag nga simbaan ditoy iso ti kabayagan nga simbaan ditoy Abra. Nakapimpintas dayto nga simbaan ket adu dagiti umumay mangkitkita mangbisbisita dayto nga simbaan agyaman nakadakayo kabsat.